Sabong kenayat ay pagtigasa, nagbunga tiliw na tuog kenrikat. Awan man pa'y mauray ko ang kaasim kanyak, no dilaing talangam nganak mabuybuya. Nanipot pa iti sikatay pimanaw, pinilbilakot ti petsa ti inaldaw. Sa nga pulog kataluti mabilang iti mayo, simang petkabiak ko siya kay nilipat mo. Hala bigbigay mano siyak metla daydi, daydi inay ayat ti dua karkari. Agsang sangit ay pipusok na malaglagip ko dagiti, daydi inararamik ta sirok sa lamagi. Manipot pa iti sikatay pimanaw, binilbilakot ti petsa ti inaldaw. Sa nga pulok ken taluti mabilang iti mayo, simang petkabiag ko dakkel tabilbil mo. Ala bigbigan man siya petla daydi, daydi kay narakapot sirok sa lamagi. Mabambang aran daw ito'y pusok no malaglagip ko dagiti, daydi inararaman tasok sa lamagi. Ala bigbigyan man siyak metla daydi, daydi kakinkin nawil sirok sa lamagi. Mabambang aran daw ito'y pusok no malaglagip ko dagiti, daydi inararaman tasirok sa lamagi. Mabambang aran daw ito'y pusok no malaglagip ko dagiti, daydi inararaman tasirok sa lamagi. Okay, agyaman kami abo di nag-request ni Sirok sa Lamagi. Para abo di nag-request ni Tagapulot. Dinggem ubiyag ko, dinggem ti ibaga, ay ayaten ka, kasta kamit kanya. Dinggem tuy aso, iliw tuy pusok, nabayag laidin, aditan naginili. Dinggem tuy gutob, gutob tuy puso, awawagan na ka, dinggam ka din alam. Umay ka tuy sibay, pusok ko may payapay, tapnon maep epan, ilog ken senaan. Ikiliwek ti karinyuni, ayat ti damdamu, tinairot nga arakot abuyugan ti as-aso. Iiliwek ti agep na samsam itngem tagapulot, asabayan di ap-aprusap apiras ti bukbuko. Iiliwek ti areng-eng mangtitiling iti lapayag, umay kan ubiyag ko mailiwak unay ken ka. Dinggam ti ibaga ay ayaten ka,
kasta kamit kanya. Dinggem tuy aso, iliw tuy puso, nabayag lai din, aditan naging nili. Dinggem tuy gutob, gutob tuy puso, aw-awagan naka, dinggem ka din alam. Umay kat tuy sipay, puso ko may payapay, tapnon maapapan, iliw kansenaan. Iiliwek ti karinyuni, ayak ti damdamo, pinairot nga arakok abuyugan ti as-aso. Iiliwek ti agep na samsam itngem tagapulot, asabayan di aprusap apiras ti bukbuko. Iiliwek ti areng-eng mangtitiling iti lapayag, umay kan ubiyag ko mailiwak unay ken ka. Iiliwek ti karinyuni ayat ti damdamo, nairot nga arakop buyugan ti as-aso. Iiliwek ti agep na samsam itngem tagapulot, asabayan di aprusap apiras ti bukbuko. Asabayan di aprusap apiras ti bukbuko. Okay, agyaman kami apo di nag-request iti tagapulot. Para apo di nag-request ti Sirok ti Pandiling.